Mae'n hyn 8 munud I 2 o'clock yn y prynawn, y flwyddyn 21, mis Rhagfer yr Alfed. Siamai, dwi'n gobeithio ydych chi'n yn iawn ac yn cadw'n saf. Heddiw, ynglyn at y pwnc sydd perthnasol i'r crefyddol, dwi'n eisiau I trafod am 2 peth. Y gyntaf yw, beth sydd dwi'n yn gwneud ynglyn at y cyfnod advent hwn, sydd yn traddodiadol, cyfnod o ymbryd cyn y Nadolig. Yr albedd sydd dwi'n yn eisiau I trafod amdano fe yw adnewyddiad i'r regodiad cynharach yn y cyfres hwn o'r memolog, sef ffordd gwych I dysgu salm ar gof. Wel te, yn gyntaf ynglyn at yr adfant, dwi'n yn adnabyddus mae'r cyfnod hwn yn traddodiadol cyfnod o ymprediad. Felly, beth yw fy ymprediad? Os ydw i'n eisiau I gwneud ympryd, dwi'n yn gallu enghraifft roi'r gorau I fwyta ar gyfer y gyfnod o'r ymprediad. Pethau arbennig fel siocledi neu teisynau neu cig neu brasta fel yr menyn. Yn arferol, dwi ddim yn ympredio drwy'r cyfnod o'r advent, ond nawr dwi'n meddwl mae'r hyn beth sydd angen neu dylwn I wneud, achos mae'n ffordd gwych I paratoi fy meddyliau ar gyfer y grawys lle dwi'n yn gallu y flwyddyn nesaf yn gwneud yr ympryd go iawn. Felly, ar gyfer y grawys y flwyddyn nesaf, drwy'r cyfnod o'r advent hwn, ar gyfer y cyfnod hwn, traddodiad o'r ympryd, dwi'n mynd I roi gorau I fwyta unrhyw beth o siocled. Ond dwi'n wedi prynu lwch o siocledi yn y calendar advent. Sut I wneud am hynny? Wel, dwi'n meddwl mae'n fodd gwych I ymefer ympridio drwy'r calendar advent. Beth dwi'n wneud yw bob dydd dwi'n agor yr calendar ar y dydd cywir, ond yn atrych na bwyta y siocled, dwi'n cadw y siocled ar un ochr hyd at y dydd Nadolig. Felly, yn unig ar y dydd Nadolig, dwi'n o'r diwedd yn fwyta y siocledi. Yn ffodus, dwi'n wedi prynu y siocledi yn y calendar advent sydd wedi ei larpio mewn yr ffôl aluminium, ac mae'n edrych yn wych iawn fel aduniadau yn y ystafell byw, achos mae'n edrych yn nadoligaidd iawn yn y siapiau neu ffurfiau o bethau sydd cysylltiedig gyda'r Nadolig, fel yn y siap o anrhegion enghraifft. Felly, dwi'n yn weddol falch I fod I dod o hyd o'r fath hwn o ymefer fy ympryd, ac felly dwi'n meddwl gallai hynny yn troi yn traddodiad newydd advent yn fy ngartref I. Wedyn, yn symud ymlaen i'r pwnc nesaf, yn yr recordiad memolog cynharach, dwi'n weddol gybyllwyd am fodd gwych I dysgu y salm, ond heddiw dwi'n wedi dod o hyd o'r fodd hyd yn oed yn fwy gwych. Y fodd hon I dysgu ar gof y salm yw yn cynnwys amrywiaeth o camau. Yn gyntaf, mae angen I agraffu mas y salm ar papur, ond mae'n angen I fod yn falus y gellir yr llinellau ei fod darllenwyd o nepell. Wedyn, y cam nesaf yw I glymu yr papur i'r wal, ac I wneud hynny dwi'n defnyddio rhywbeth fel blue tack. Dwi'n yn unig yn osod y blue tack ar y cornelau o'r papur ac yn unig yn glymu yr papur i'r wal rhyw le fel yr ystafell byw, ac wedyn pob tro dwi'n yn dod I mewn i'r ystafell, mae'n angen I mi fel rheol I dysgu ar gof llinell arall oddi wrth y salm. Enghraifft heddiw, dwi'n wedi dod I mewn i'r ystafell byw 4 gwaith. Ar y tro gyntaf, sefyllais I tu flaen i'r papur ar y mur ac y dysgodd I ar gof y llinell gyntaf drwy'r aladrodd yr un llinell amrywaith o amser, sef y llinell hon, paham arglwydd, y sefi o bell, pam yr ymgyddu yn amser cyfyngder. Dyma'r gyntaf ail, a chymerodd hi na mwy nag munud neu 2 I dysgu yr unig llinell hon, ac wedyn ar yr ail tro, pan cerddais I mewn i'r ystafell byw unwaith eto, dysgais I yr ail llinell, sef yr aniwolion yn ei bachta a erlyd y clawd, dalie'r wynt yn y bwriadau y dechnegysant, ac unwaith eto roedd hynny yn cymryd na mwy nag ychydig o munudau I dysgu, oherwydd roedd hynny yn unig un llinell, ac hefyd mae'n angen I grybwll pan cerddais I ffwrdd oddi wrth ystafell byw I ystafell arall, roedd ni hefyd yn y gyfamser yn dal yn aladrodd y llinellau hyn yn fy meddyliau I ymefer y llinellau hefyd yn fy meddyliau I gryfhau fy agofion amdanyn nhw, ac ar y trydydd gwaith pan wrth ni'n yn cerdded I mewn i'r ystafell byw, wrth ni'n yn dysgu yr trydydd llinell, sef canys yr aniwol, y ystyried am ewelish ei galon ac a fendithia ac y bydd yr hwn a wna yr agwedd yn effeithio, ac unwaith eto roedd hynny yn cymryd na mwy na ychydig o munudau I dysgu, ac ar y pryderydd tro, roedd ni'n yn dysgu y llinell hon, sef yr aniwolion gan uchta ei ffrindau neu chysiant Duw, nid yw Duw yn ei meddyliau. Ac wedyn, oherwydd dwi'n yr holl amser yn dal yn aladrodd ac yn dysgu y llinellau hynny, dwi'n meddwl mae hyn ffordd gwych I cryfhau y ysbryd sanctaidd neu ysbryd lan yn fy ngwrth I yn erbyn y teimladau bydol a satanaidd sydd yn cyrraedd tuag ata fi
oddi wrth pethau fel y cyfryngau, fel y teledu enghraifft. Mae hyn yn fodd wych i arfogi fy hunain yn erbyn y lleoedd bydol sydd o'n gwmpas ni y holl amser yn y byd yma, oherwydd dwi'n yn wastad yn ceisio i dysgu argof y geriau sanctaidd. Dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwrando am y recordiad hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn a hwyl.